No. You can espérese. No. Oh my god. No. Oh my goodness. Oh my Miniru, ha? Miningala, minishil. Dude, look at his hair. Oh my goodness. ¡Ándale, mira dónde llega el agua! ¡Llegaba el agua hasta el restaurante! ¡Había subido la marea! ¿Y tú? ¡Ay, qué hacemos ahora! Con los dos sacos de arroz. ¡Ay, llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla que traigo un país! Si no le ayuda a la fábrica, el camión no sale. Tú me daba mi saco y me caí al suelo. Yo ya cogía los sacos, los arrastraba. Que allí venía el camionero. Todavía está ahí por ahí. Pararon más una hora para que le dieran el bocadillo. El camionero salió a las 12 de la noche para Valencia. Ah!